you laugh. Because the way I take beat this Jacob, eh? The way I take use slippers, dial number for ear. Wetin elderly man go sit down for ground see? Jacob think say because he no get dreadlocks, you wan see am. No problem. Oh, we don come back from break. Okay. All right, welcome back to the late night show with Obi Martins, fowl pikin wey eagle no carry when e small. Eagle no fit carry me again. I dey with my Ancient of days. Ah, so that's Old firewood wey dey burn. Old firewood wey dey burn quick quick. Una know am na Skimpy Skimpy. Skimpy Lappy. Skimpy Lappy. Skimpy Lula. Oh, joy. All right, na so we dey do am for late night show. And Jacob sef don dey house because he don, as he dey so, he don sign him death warrant. Our guest don tanda for house. We tell una before we go on break. See, this our guest. Easy Beat, give me that song. Give me the song. Give me the song. Onye kere ihe niile, kere ihe niile, agbada gbachiri ụzọ, onye nwe ike, nna nọ n'eluigwe, nna nọ n'eluigwe, otuto dịrị gị, isi mbido na njedebe, onye dịka gị. Hola, hola. Yes, this person no need any introduction again. You know, with the song, una go don know am. And if guest not taking, I go propose to her this night for this show. So that shame go cast skin. No be new thing. I don dey used to am. Even though say all of them dey eventually tell you say no. So continue. You don make your point. I don't know if I'll buy new ear because this ear now, not my size again. And if you see, I mean, if you let me see ear. All right, all right, all right, all right. Our guest wey dey the house today na no other person but Esther. Esther, how you dey now? I dey o. Hi. Miliki, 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 my body. How body? Body dey inside cloth. The PG, you go speak am anyhow you wan speak am, speak it. All right, welcome, Esther. Thank you. Say you come on our show tonight. Yes. You are welcome. Thank you. You know say yes, if any fine boy dey welcome a girl like you, that means God is good all the time. You know? Hallelujah. Why you cry? All right, na Esther, I don see so for our set. She don stand that gidigba. Una know her, na she dey for one group for Resonance, abi? Yes. And she, at a point in time, people say maybe Esther no dey market again. But later, later, when we enter our next segment, we go know wetin dey sup. No forget say you fit still tweet at us to ask Esther question at W Late Night Show for Twitter, and then for Facebook, Wazobia TV NG, and Instagram, Wazobia TV NG. And the Late Night Show on top Star Times, channel 195 for Wazobia TV. Na im be this. Now, we enter wetin? Koko of the day. Yes, koko of the day. But before we enter that one, make I sharply give Esther the time to do wetin, to salute people wey dey house, make dem for see your face well, make dem for know say yes, na you dey here, we no make your photocopy come. My people, I greet una. Na me be the person wey sing, Onye siri na ọ gaghị echeta gị. And lele, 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 o, lele mo. So, Yeah, man. Oh, I forget a bunch of key. I forget a bunch of keys. I dey follow you sing, I sing bunch of key. I'm a key. Esther, give me that song. My part tissue. Give me that song again. You dey serious? Esther, give me, give me Mister Bunch of Keys. Give me some. Lele, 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 lele. No worry, Esther, no just waste your sweet voice on top Obi Martin. Okay, that one na to confirm give una say person wey dey inside the studio with us na Esther herself. Yes, no be another person but Esther. Yes, she don greet una say una good evening. So now, as Obi Martin talk before, we don enter the first level inside the show, the W Late Night Show. And the first level na koko of the day. Make una no forget say na this koko of the day we take dey informate una about one or two things wey don shele inside obodo Naija plus inside obodo the world. And today, one or two things dey wey don happen, but una know as we take dey do am say this level we dey discuss am with our guest wey dey inside studio, and we get Esther inside the house today. So Esther, we go just gist about these things together, we go reason them together. together to know your opinion sef. We sef, we go drop our own. Yes, Jacob, Mr. Michael Ofon sef, him sef dey to contribute. And now, the first koko of the day wey dey on top we table na be say inside obodo Brazil, one beauty pageant wey dem do, Miss Amazon. Now, the funny thing na be say, yes, everybody know beauty pageant, say na one winner na dey eventually wear the crown. Good and fine, dem don do this one, dem come say, okay, yes, see the second runner-up, see the first runner-up, now see the winner. Now, no let am surprise you say as dem call the winner, the first runner-up, that one na person wey carry second, abi? She just go, she comot the tiara wey dem put on top the winner head, fling am throway. Shey you get? And now when they ask her say wetin be her reason, she say the girl bribe all the other people to win the title. Yes, na the picture you dey see on top your television. So she say she deserve to win this title. The other girl bribe, say na cunny cunny way na im dem take make her the winner of that beauty pageant. Wetin you think about this one? E dey okay as she just vent her anger on top the stage? No, na. Which one be say e dey okay? E no dey okay. That one na allegation. You know, you no go fit just behave anyhow in public. No be better thing. But at the time, e get how something go take pain you. Maybe she think for her mind now, say she fine pass the other babe. And dem wan crown her, like, just vex. Na for her own mind she dey think am. You know say, instead of say you're like football, referee decision and final. Instead of no get referee, they for don beat people tire for football match o. And most times, if you go back to all those funny, funny football matches, some kind of one wey dem get, where be say player dey pursue referee, pursue referee, referee go jump, you know, this one go, he throw the crown. My sister. Obi Martins, you go local government schools. Remember, you go play inter-house match, inter-school matches. You go dey for back of post. See, house boy wey dey carry gun. No, make I just talk this one. You wan carry first. I know, I know, I know. Say na quiz college. Eh? College, now you go. But then go ask my pa. Only say no die, but if you see answer. Mo just let that one fly. Ma pretend like say you no talk say you dey carry first. I'll pretend say I no hear that part. But then if you go play those kind matches, you wan play penalty, for example, you go see person for back of post dey look you. If dem born you well, score that penalty. Only you wan go score. Only you go. No, because the case sef just be like that. Na that kind thing na. Yes, because the thing na be say as dem even announce the other lady, the winner, she go, she hug am, she congratulate am. But e be like say na when dem dey put that tiara on top the winner head, the thing come dawn on her say, "Shu, I dey mad, I hug this girl na na." Shey you get? Na so she take blow. But wetin happen be say thing, that one person wey win, na she dem still give winner. That one wey carry that thing throw away, dem go find am. Apart from say fine, reputation. Apart from say fine, because I wan ask whether she go still retain that title of first runner up. Dem go still let her retain am. Even if he retain am, dem find am sef. That anger, because if endorsement, na dem no wan give her endorsement again. Say this person say today person this, say one day go slap us for here sef. You know those kind things. So I know one of my guys that then, we say, "Ah, my guy, eh, he wan contest for election that time for school." Na before he say he wan even contest for election sef, na troublemaker for school. He dey beat anybody beatable. We dey wey come go buy form, come go carry poster put. People, and people sabi deceive person well for election. I no worry. We have your back. We have your back. You, you don win already. That my guy. They use am against am for manifesto. For when they come, they do their this thing. Say you wey don beat this one. You wey don beat this one. He say you no be change person now. So wetin make you no beat us sef if you win? You know? Exactly. People come, and wetin come, people say they wicked. He come buy people drink, buy them food. People say chop, drink. But they no gree vote am. You know say they dey wait. Even the guy say be the guy agent, returning officer. Person wey be the guy returning officer. You know say for election, somebody must go carry your poster. The person no vote for am. He no come. He no vote for am. Oh, no. Even the guy get friend. You know, because instead dem vote, the guy no get one vote. And that one vote, na the guy vote. There and then, the guy cause trouble. He look the returning officer, he first push that one first. He push Because e just dey very obvious say he no vote for am. Because na because the wahala o. I begin laugh the guy. They don count person, count, count, count. They don see one. And they come see one. Even the one wey he vote for himself sef, he vote, he don follow the thing. But na still dey count am. They count am. Then come, you know say when you dey shame, when shame dey catch you, you no fit waka. Only one go, we go look, we go laugh. Na me come cause trouble say, does it mean this person no vote for you? Na him come look you, don't know whether. I say, he pursue am. This thing come down and I say, na true. So all those anger man, everybody gets devil inside am, but no be there e end. It's like Big Brother. Dem say no be one person win, na one person. But we all know dem don see the potential inside you. Endorsement fit come. Yeah, true. If you no be say na you, I know say when, like Timi Dakolo, na when Timi Dakolo when dem do West Africa Idol, no be him carry first, abi? No, na Dakolo win. Na Omawumi carry second. No, na Omawumi carry first now. No. Na who win? Dakolo, Dakolo win. Na Dakolo win. Okay, okay, okay. Na Omawumi. Na Omawumi win. No, na Dakolo win. Na Omawumi be second. Okay, we go Google am before we comot here. Yeah, we go. Anybody wey like me win. But the point I wan try bring come be say, e no end there. E no end there. You understand? Wetin people dey look out for? No be person wey, no be first born dey first get money for family. No be him. Yeah. You understand? So you wey be second born or last born, anybody can get money, help him brothers. See, akara and moi moi, na the same family born them, but their destiny different. And another thing be say, beauty no be only physical beauty, but character. Exactly. So if the girl fit behave like that, it means say she no beautiful. Inside. You know? You go to flog. Abeg, yeah, move on. No beautiful at all. Not like skin wey carry my second wife go sell. Okay, Esther don talk am finish, say that beauty pageant, say that mean say she no dey beautiful inside, even though say na she carry first runner up. Okay, na this one we go take enter the next level. I say fake policeman. Yes. The next one be say, dem say fake policeman go, wey dey waka up and down for road, come go do mistake, stop original policeman, dem go catch am. You see the, so which kind of people you see? You see devil, eh? If devil dey push person, dey go, nothing dey happen. Dey go, see him face. E go make dem tie am, eh? Tie am for pole, make people begin flog am one, as in 100, 100. Now devil don push am now. Him don catch am. Devil don leave am, dey go laugh am. You see, wetin push you? You just wake up, carry police uniform wear, enter road. Imagine say how many people wey go don play 419 before original one. Maybe na one thing, and the original one ask am, he no know. They come catch am. You see, I no know wetin you wan talk about the matter, Esther, because the matter be say make dem go lock am for underground prison. E fit be say him get mental issue. Na the simple Na this one I no like. conclusion be that one. People go do small thing, dem go blame mental issue all of a sudden. No, e no good. No, like when I go South Africa, I wan cross road. You know Nigeria na. As we dey for Nigeria, we just dey cross. And they catch me. Honestly, if no be say my friend beg, I come ask the police person, where una wan carry me go? He say normally the law be say dem first carry you go psychiatric home first. Go evaluate. Go check. No, na go check. You see, the only person wey no normal Na him na him go cross like that. Go cross. As I say, dem carry many people for Nigeria here go psychiatric home. I say dem carry you go psychiatric home. The more you dey argue, maybe you well o. I well o. Dem say tire, tire. If you come keep quiet, I say leave am. No come. No, no, no. You say no, I well. I say no, we know. Dem go dey tie you. We know, we know, we know. Skip, abeg, move on, abeg. All this is topic for today. You go carry fake, original policeman. I fit even vex for you on behalf of this guy. No, sorry. Move on, move on, move on, move on. Okay, okay, okay. The koko of the day now we just drop give una. So now we go move on to another level, and this other level na People's Parliament. No be so, Jacob? Yes, ma'am. Na so. Yes. Why you dey People's Jacob? Parliament, now we go move. You don sideline me. I know you love me. I love you too. Story yìí ti fẹ́ máa long. Má dé báyìí náà. As simple as Lele, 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 oh. Lele, oh, lele, lele, Skippy, oh. Soji Mae. Skippy and Jacob. You never see anything. This is how you look for make me cry. Okay, that's the way they laugh. All those, yes, I do. Yeah, yeah. That BS wey dey fight for that thing no grow. Na bottle skin you get. And seriously, if you get that eye swago, you go just dey. Na hunger, hunger. You go laugh. I don't know wetin dey check for camera. You no go open teeth. Easy, but I like your swag. You're bad like that. Yeah, it's not easy. If na Obi Martin wear that cloth now, we no go see am inside. Easy, you're just handsome. Thank you. We thank God for you. Thank you. Thank you. You Esther, you looking. Esther, Esther, you looking. I say, why is Skimpy deceiving this idiot? Ah. Wetin be your mind talk to you? No mind am o. You just dey here. Harmattan don hold your dreadlocks. Skip just see you for look at you. I don't agree o. That's that. All my enemies, I don't agree o. Holy Ghost fire. Carry us go Coco, this Far Cry. Okay, okay, make we buy shikini break for here. When we come back, we go enter people's parliament. Yes, that one na that level wey be say una go hear plenty things from Esther mouth, because as me dey here so, plenty things dey on top my brain wey I wan ask her. But after we come back from this break, no go anywhere. The late night show with Obi Martins, Skimpy, Jacob, and our guest Esther. We go come back after this break. Easy beat, let's go. She said, "Lele, lele."